el filo y lo unió con fuego. Así que la arreglaste de verdad. Se ve distinta. Siempre brilló así. El tono carmesí es solo un espejismo. ¿Un espejismo? Se activa cuando percibe un cambio de energía. ¡Ay, caracoles, qué coraje! Yo pensé que esto me iba a ser algo más poderoso, ¿sabes? Que iba a sentir, no sé, algo épico. Y nada, nomás brilla y ya. ¡Qué fraude! ¿Eh? Hay muchos dinosaurios muriendo por este virus. Tranquilo, viejo amigo. No estás solo. Solo respira. Todo estará bien. ¿Quién está ahí? Hace tiempo que no nos vemos, amigo Trique. Jack, ¿eres tú? ¿Pero qué te has hecho? ¿Acaso no aprendiste de tus errores? Te dimos una orden. No deberías tener poderes ilegales de la naturaleza. Aparte, estamos ante una invasión. ¿En serio? No me digas. Y dime una cosa, Trike. ¿Notaste algo en tus pies? ¿Este es Rapaz?